sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, ni bula vinaka ragone, na dua vata tiko mai na noda gauna ni Vakekeli. Rogoci ena Radio Fiji One, saravi tale tiko ga ena FBC TV. Kau sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena dua tale na macawa, dua tale na ulutaga eda dau veitalanoa kina. Au vakavinavinaka ena noda gauna oqo. Kevaka o ni dau rogoca e dua na isoqosoqo vakatokai tiko na FLMMA, de rairai daumaka au kidavaka na kena vakailesilesi Tevita Seru ena noda gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka, Tevita. Bula vinaka, mataqali. Vinaka, de rairai daumaka, levu e sa dau rogoca tiko na yaca oqo FLMMA. Ka rawa mada ga ni o ni vakamatatataka na ibalebale ka vaka kina na itavi e qarava na FLMMA. Na FLMMA, se meu tekivu ena LMMA, na LMMA, e dua na isoqosoqo e sa kovuta tiko na noda wasa Pasifika, ka okata yani e vica tale na vanua ena veiyasai vuravura, tiko ni 40 na matanitu e vuravura. Era sa lewena tiko na LMMA, se na Locally Managed Marine Area. I Viti, e vakatokai kina na Fiji Locally Managed Marine Area. Ena veivanua tale eso era vakatokai e liu ena yaca ni nodra vanua. Ko beka e vakatokai tiko kina na isoqosoqo qoka na FLMMA, se na Fiji Locally Managed Marine Area. Cava sara mada na cakacaka e qarava na FLMMA? Vinaka, na FLMMA e a dua na isoqosoqo e a tekivu mai vei ira na veimata ilawalawa cakacaka vata. Tekivu mai vei iratou na University ni Ceva ni Pasifika, se na tabana ni vakadidike, se na IAS. Wili matanitu, na wawafa, na wacasa, levu tale na veimata. Ka oka kina e vica vata tale ga, e vica tale na tabana vakamatanitu. Ko era qarava na kena maroroi na iyau ni noda vanua raraba. Tekivu mai na veidelana, ka cava yani ki na kena veicakau. Ia na FLMMA sa qai okati ira vata kece na nodra cakacaka kece oqo me kumuni vata me vaka e kena ivakaruru se maroroi ira, se maroroya na cakacaka kece oqo. Mai na mata ilawalawa ni cakacaka vakaveitokani, wili kina na tabana vakamatanitu ka qai okati ira vata na lewe ni vanua. Na vakalevu sara, sa rauta me na yacana tiko i liu, me liu tiko na Fiji. Ke balebale na veimatanitu tale eso, na tiko i liu na yaca ni nodra matanitu, tarava tiko yani na ibalebale ni veiqaravi dau vakayacora. Sa donu, sa donu, marama mataqali. Na vakalevu sara, Tevita, ena vuku tiko ga ni yaubula. Au kila e rawa mada ga ni o vakamatatataka se cava sara mada na yaubula ni tukuni, ka tu tale ga na nodra dau rawa ni na vakaibalebaletaka vei ira na wekada era dau vata mai noda gauna oqo, na ibalebale ni yaubula se na veika e kumuni vata me baleta na yaubula. Vinaka, ni da cavuta na yaubula, e levu e raica tiko ga na veika bula vakavolivoliti keda, na veikau, na manumanu vuka, na manumanu qase, na veiuciwai, na noda baravi, na kena iqoliqoli, ka wili sara yani ki na loma ni wasa bula, kei na veika bula kece e bula kina. Na isoqosoqo na FLMMA e okata tale ga na veika bula sa i koya na ka bibi oqo o keda na lewe ni vanua. O keda na yaubula levu duadua ni veika bula e vakavolivoliti keda. E vakadeitaki na itukutuku qoka mai na iVola Tabu, e yavu kina na isoqosoqo ena veibuli taumada, ni a buli na veika kece taumada, a qai buli i muri na tamata me baleti koya na veika bula. Sa i koya e bibi mai na veika bula oqo, sa i koya o keda na lewe ni vanua, keda na bulibuli tabu saka yani, uasivi duadua ni liga ni Kalou. Koya e yaga meda na kila na cava na yaubula kei na kena yaga vei keda, ena qai rawa kina me, se eda na qai rawa tale ga ni vakasamusamutaka kevaka eda sega ni kila na kedra bibi na veika bula vakavolivoliti keda, kei na kena yaga vei keda. Vinaka vakalevu sara Tevita ni o vakarogoca tiko na nomuni vakamacala. Kevaka ena rawa ni da na maroroi keda na lewe ni vanua, e rawa tale ga ni da raica yani na veika bula me da na qai maroroya. Sa donu mataqali, sa donu. Kevaka eda kila na veika bula, e tu, e buli ena vosa. Ia na vosa e vakaitovo. Sa koya, kevaka eda na sega ni vakaitovotaka na noda bula, ia eda na vakasabusabuntaka na veika bula. Vinaka vakalevu sara, daru na qai goleva tiko na veika bula sa rawa ni dau cakacaka kina vata kei ira na lewe ni vanua. levu ni vuravura. Me baleta tiko ga na porokaramu dou sa vakayacora. Sa yabaki vica na nomudou veiqaravi toka mai na FLMMA, me yacova tiko mai na gauna oqo? Donu, tauyavu ena yabaki 2000. Sa qai vakaivolataki, vakalawataki ena 2004, me register me dua na isoqosoqo na FLMMA. Ia cici tiko voli ga ki na tabana ni vakadidike mai na University ni Ceva, ka vaka kina ena tabana ni fisheries, ena tabana ni matanitu. Vakararavi voli mai kina, me yacova mai na 2015, 2014, sa qai tekivu me sa qai buli cake na isoqo, tekivu me sa dua na isoqosoqo vata kei koya. Sa qai dua na kena coordinator. Lako mai na 2015, sa qai mai le tolu na kena dauniveiqaravi. Me yacova mai na yabaki sa oti na 2017, sa qai mai taucoko kina me sa lewe ono na dauniveiqaravi, ka keimami sa oka tiko kina ko keimami na mata mai na veivanua se na veiyanuyanu keimami a qaravi taumada tiko mai. Ni soqosoqo FLMMA mai na kena tekivu mai na yabaki 2000. Me yacova tiko oqo, keimami sa rauta tiko ni lewe ono na vakailesilesi ena valenivolavola. Ka dua tiko na kena daunivakasala levu, ko e daunivakasala levu tale ga ka chairman tiko ni soqosoqo levu ni LMMA e vuravura, o Doctor Alfred. Lewe ono na kena dauniveiqaravi na valenivolavola, vata kei keitou lewe tolu na liga ni veiqaravi, keitou mata mai ena lewe va na mata mai na veiyasana, mai na veiwasewase e va, kei au na kena daunicakavuli se facilitator, community facilitator ni soqosoqo. Vinaka vakalevu sara, au kila ni matata vinaka tiko vei kemuni na wekada na noda vakamuria tale tiko ga na veiqaravi ni FLMMA, a dau rogoci tu, ka sa vakamatatataki tiko ena kekeli ena noda gauna oqo, ena vuku tiko ga ni veiqaravi eratou vakayacora. Ni raici lesu mada ga na 2000 oqo, kevaka e raici na veivanua se na veiyasana, na iwasewase e va dou sa veiqaravi kina, e veisoti na vanua dou sa bau raica ena gauna oqo ni sa yaco kina na yaubula me maroroi? Na vakalevu mataqali, na mana ni cakacaka ni mamaroroi e vakabauta ni yaco kece ena vanua e vakayacori kina na vatatabu. Me basika tiko ga na kena sega tiko ni rokovi ena veivanua eso, basika tiko kina na dredre ni kena maroroi, levu sara, levu sara na vanua era mani sega tale ga ni taura rawa se cava nodra itavi ena vuku ni mamaroroi, sa ra mani sega tale ga ni vakadeitaka tale. Ia me yacova na gauna oqo, au kila ni yabaki sa oti, sa mai yalayala tiko kina na isoqosoqo ki na matanitu ena bose levu ka lai vakayacori yani mai New York, me saga na isoqosoqo me rawata na 100 na pasede ena loma ni yabaki oqo na 2017 ki na 2025. Vinaka vakalevu sara, mataqali, au na qai lesu tale yani, e dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa kidavaki kemuni tale tiko na noda gauna vakarautaki ni Vakekeli. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai, saravi tale tiko ga mai na FBC TV. Ena vuku ni ulutaga oqo na noda maroroya na veika bula e tu wavoliti keda. Na talevoni 977 kei na 7732901. Kevaka o ni gadreva tiko na vakatataro eso me baleta na veiqaravi ni FLMMA, rawa ni o ni na vakadewataka tiko mai ena noda gauna oqo. Na vuku tiko ga ni veika bula. Au kila kevaka ena rawa ni dou na qarava se vei na iwalewale ni nomudou kauta yani na itukutuku ki na dua na itikotiko, dua na iwasewase ni vanua, me rawa ni qai dei na nodra vakanananu me ra tovolea na nomudou veiqaravi na FLMMA. Vinaka vakalevu mataqali. Na gauna oqo, sa mai tauri rawa tiko ena valenivolavola ni sa rauta tiko ni 466 ki na 500 na vanua vakatatabu se na vanua sa maroroi rawa ena noda veiqoliqoli ena noda Viti. Sa dina. Me yacova tiko mai na gauna oqo, sa kila ni, keitou kila ni sa sivia tiko, se bera tiko ni tauri vakamatata sara tiko na itukutuku tale eso ni kei vanua vakatabui. Mai na veiqaravi me tekivu mai na 2000 me yacova mai qo. Ia na gauna oqo, Me vaka au a sa vakaraitaka oti toka, na 100 na pasede na yalayala se kece vakatokai tiko na 100% solution ni soqosoqo me rawati ena 2025, me sasagai kina me tara yani na noda veikoro kece sara vakaviti na cakacaka ni kena maroroi na iyaubula. Koya na sasaga levu sa tiko ni soqosoqo na gauna oqo. Keitou sa vakayagataka tiko kina na vanua kece e rawa ni keitou tukuna kina na itukutuku me ra kila na lewe ni veikorokoro, ka sala dau muri se koya me ra volavola me mai na nodra bose vakoro se bose vanua, nodra vinakata me lako yani na veiqaravi. Keitou sa vakayacora tiko, keitou sa vakayacora oti ena vica na koro e Viti mai na loma ni, me tekivu mai na 2015, me yacova tiko mai na yabaki sa oti na 2017. Keitou sa tekivu tale tiko oqo ena yabaki oqo ena veikorokoro eso era sa volavola oti mai, ka keitou sema vata tiko kina kei na tabacakacaka iTaukei, vaka kina na tabana ni environment kei na tabana ni qoliqoli ena kena qaravi na vuli oqo ka keitou vakatoka tiko se koya na vakabula vanua. Vinaka vakalevu sara. O kila ni sa ra tiko na wekada era na via vakatataro tiko mai ena gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Dua ga na taro baleta na noda vulagi dokai. Na veivanua vakatabui, sa da vakatabuya tiko na veikorokoro. Da vakatabuya, da sa maroroya tiko. Ka qai lako tiko mai tuba me ra mai butakoca tiko. Iwali cava e tiko vei iratou me ratou na walia kina na leqa? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakatataro tiko mai ena vukuna na wekada oya. Au kila ni e rawa ni lako vata tale tiko ga mai ena sasaga ni veivakatorocaketaki, mai na nomudou sasaga mo dou maroroya, ka rawa tale ga ni na rawa mada ni dua na kena itukutuku. Vinaka, na gauna oqo ka na vakavinavinaka vakalevu ena taro. E dua na ka, e dua na vanua eda rai tiko kina vakalevu sara na lewe ni vanua, sa koya na noda gadreva na veivuke mai taudaku ena kena maroroi na noda iqoliqoli. Ia e dina oya, na butako mai taudaku ena sega ni tarovi rawa. Baleta ni o ira era butako tiko era gadreva tale ga me ra bula. Sa nodra sala sara tiko ga ni bula oya. Ia na sala ga sa vakayacori tiko, sa sagai tiko, koya kei me vakavaraitaka tiko na kena sagai me vakatatabu kece sara na veikorokoro, kevaka ena loma ni dua na yanuyanu, me ra vakatatabu kece, me ra qai maroroya vata kece na nodra iqoliqoli. Ke baleta kevaka na tarai ira kece na itukutuku, ena rawarawa me ra maroroya vakataki ira. Ia me veivuke mai taudaku sa kila sa cakacaka tiko kina na matanitu ena gauna oqo ena kena vakalawataki mai na tabana ni qoliqoli, kena vakalawataki sa yadravi tale tiko ga mai vei ira na kena dauniyadra. Ena gauna oqo era yadrava tiko na noda veiqoliqoli e raraba e Viti. Ia vakaitaukei na noda maroroya, sa koya ga na sasaga levu ga keitou saga tiko me da maroroya mada ga vakataki keda na noda iqoliqoli. Ya ga na rawa ni qai maroroi kina. Kevaka eda sa sega mada ga ni maroroya rawa, ia ena sega ni rawa ni na maroroya o ira mai tuba na noda iqoliqoli. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na vakatataro tiko mai. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka Nai. Au vakabula tale ga vei ira na vulagi dokai ena siga levu nikua. Dua ga na taro vei iratou na vulagi na FLMMA. Ia, na veivanua eso sa vakatataro, sa vakatabui tiko qo. E mani yaco na kena vakatarai na gaunisala cava se cava nodratou tuvatuva se lalawa ena kena dolavi na veivanua eso sa ra vakatabui tiko qo. Vinaka vakalevu sara. Ko ga e Ba. Vinaka vakalevu sara na cau mai Ba, rawa ni dua na kena itukutuku. Vinaka vakalevu mataqali na taro. Kila ni na vakatatabu e sega ni nona vakatatabu na isoqosoqo, e nona vakatatabu sara ga na lewe ni vanua. E nodra vakabibi tiko na nodra vakatatabu na turaga bale ni noda veikorokoro. Na kena dola, na kena tara, e tiko ga vei ira na kena lewa. Kena ibalebale Tevita, kevaka e rogoci tiko na veitalanoa oqo, era duavata toka mai na veitalanoa ena FBC TV. Kevaka era gagadre kina vakoro me rawa ni taqomaki na veika bula e tu wavoliti keda, sa kena gaunisala dou na rawa ni veiqaravi kina. Sa donu, keitou veiqaravi gona kina ena kena nodra vakararamataki ga, cava soti na kena yaga, na kena vinaka ena kauta mai, ka nodra ga na kena vakatulewa, e nodra vakatabuya, nodra maroroya na kena balavu, na kena ga iwalewale era na vakayacora, ya ga na nodra. Kevaka era lai vakatara ena, e nodra tiko ga na kena lewa. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai na noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Dolavi tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Au kila ni dou na vakadinadinataka na veivanua era vakatatabu, A sa rawa ni basika e so na duidui mai na gauna e liu me yacova mai na gauna dau veiqaravi kina, kei na nodra veiyalava ni qoliqoli kei na nodra itikotiko se na nodra veikoro. Sa donu mataqali, au kila ni veikorokoro kece sara era nodra vakadinadinataka mai na vanua era sa mai yala toka kina, na ivakatagedegede ni ika, na ka lelevu ni ika, na kena levu era nodra rawata mai na vanua sa ra lai toka kina. Ena gauna vakayacori kina na vakatatabu era raica ni veisau tale na ka era dau rawata, na kena lelevu ni ika, kena levu ni ika era nodra rawata mai na vanua ni qoli. Ka vakabibi mada kevaka mada ga era vakatara ena dua na gauna na nodra vanua tabu, era raica sara ga na kena veisau. Vinaka vakalevu sara. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Au vakabula tiko vei rau na tauVulagi dokai. Rau bula vinaka na turaga. Dua ga na vakatataro. Na ibili ga kei Suva qo. Taro wale ga e tiko drau na Vakekeli nikua me baleta tiko ga na noda iyau bula. Na rivariva bilevu e tara tiko e dua na wase levu ni kawa ni taukei. Gauna qo sa tekivu me ra vakadewataka na dau ni politiki. Vakalailai ga na noda sa rawa ni kaliraki mai ligada na taukei na noda iyau bula. Rawa ni o ni na vakatataro toka mai na wekada ena vuku ni tuvatuva e vakarautaki toka yani ena noda gauna oqo ni Vakekeli. Na veigaunisala tou na sega ni tara yani, na veika tale na taudaku ni mamaroroi. Ka sa vakanuinui tiko ena noda gauna oqo vei kemuni na wekada ni na vakatataro tiko mai ena vuku tiko ga ni veigaunisala ka rawa ni o ni na dua vata mai na vukei ni kena maroroi na veika bula se na veiyau bula ni noda vanua. Na dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko yani vei kemuni ena noda gauna vakarautaki oqo, vinaka vakalevu sara na vakarorogo mai, vinaka vakalevu na ciqomi toka ni noda gauna ni Vakekeli. Dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901, na kerekere ga e tiko ke rawa ni o ni na vakatataro toka ga mai ena vuku ni iyau bula, na kena maroroi, na veigaunisala eso e rawa ni da vukei kina me da maroroya na iyau bula ni noda vanua. Tevita, ena vuku tiko ga ni veika dau sa qarava, sa bau levu tale ga na iwiliwili ni koro, na veitikotiko dau sa qarava. Au kila ni ra sa na vakadinadinataka tiko ena gauna oqo. Daru taura mada na wekada. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na Domo i Viti. Vinaka vakalevu, gauna ni Vakekeli. Ia, dua ga na cava na taro mai na Domo i Viti? E golevi tiko oqo na veika e bula e tu wavoliti keda, noda iyau bula. Ia. Na kena sa tekivu me qarava na FLMMA se na isoqosoqo e vulagi tiko na noda gauna oqo, na veika me baleta na maroroi ni iyau bula. Rawa ni o ni na vakatataro toka mai kina na wekada ena noda gauna vakarautaki oqo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka, vakabula tale tu ga vei rau na noda vulagi dokai, e. Vinaka. Au kauwai tu ga, baleta tu ga na veigauna kece ga da dau raica na noda qoliqoli ena matasawa. Dua na vakaloloma levu tiko qo na taukei ni qoliqoli ena uciwai. Au a lako e dua na bose na ka ni TLTB, a caka qo na yasana au tiko kina ena yabaki ga qo na vula o January. A lako sara era mai Ra, lako mai Nadi, Lautoka, na veivanua. Era mai vakaraitaka vei noda iliuliu se chairman beka ni TLTB me baleta tiko na nodra qoliqoli. So na gauna era lako yani era lai tarova na lori, na katapila, era kele tiko na qereqere. Vakaraitaka na iliuliu ni noda matanitu ni o keda na itaukei, da sega ni taukena na wai, na qereqere kei na vatu. Vaka ga na veitalanoa da cakava tiko nikua, e baleta tiko ga na iyau bula. Iyau bula. O keda na taukei ni kanakana. Eda na vosa dodonu meda vakayagataka vakalevu na noda kanakana na ka bula. Eda veiwekani tale ga, vaka na ura, na vo, na duna, na veimataqali ika era tu voli ena noda uciwai. Da veiwekani kina oqo, baleta ya tale ga na keda icavuti. Vata ga kina o ira na manumanu iTaukei, o ira na indigenous bird, ko ra tu voli ena yasa ni uciwai. Lako ni so na veivakatorocaketaki, era vakamatea sara ga na kau. Era sa qai mai lako yani na wekada oqo, o ira na manumanu ni Viti oqo, me ra tuki tale ena so na vanua. Oqo na wekada, oqo tale ga na keda icavuti. Manu levu, na lulu, na ka kece. Sega ni dua vakayacani tiko vei me kena manumanu tiko na maina se bulubulu. Vaka da sa mai taqomaka tiko na gauna qo, e? Vinaka vakalevu sara, au kila ni o ni na tautauri toka mai, vulagi dokai, ena vuku ni vakanananu ya na maroroi ni kanakana, na veika e rawa ni maroroi me vaka na nomudou sasaga tiko na FLMMA. Vinaka mataqali, vakavinavinaka ena vakamacala e lako saka tiko mai vua na wekada oqo. Ia na ka dina kece. Era sa kila tale ga na veivanua na ka me baleta na kena vakalawataki na iyaubula ena noda vanua. E vakalawataka na matanitu, ka maroroya na matanitu. Ia na ka levu keitou via vakaraitaka saka tiko na mataisoqosoqo oqo, ni na noda taukena na noda iyaubula e sega ni ka e vakalawa. E taukena na yagomu, na yalomu, na nomu dra, na ka ko kila me baleti iko. E sema kina. Koya keitou vakadeitaka tiko kina ni keitou dau caka vuli, e dau tukuni ni meda guilecava mada na ka vakalawa. Meda dabe ni da itaukei ni vanua oqo. Se cava e rawa ni da cakava vakataki keda, meda maroroya, meda maroroya kina na noda vanua. Ni ko vola kaubula ena dua na vanua, ko sega ni volai wale ga. E semati iko sara ga kina veika bula me vaka e vakamacalataka tiko mai na turaga oqo. So ni na isema oya, e sega ni sema i vakalawa, vakaivola. E sema ena dra, ka bula. So ni gauna e dua na ka e via takosova na ka e vauca vata oqo, e sega ni, na lawa oqo e sega ni kaukauwa kina. E kaukauwa na ka vakadra oqo. Vinaka vakalevu sara, au rai tiko ena vakanananu ni o ni raica, me liu mada na nomudou caka vuli vei ira na itaukei ni vanua se na lewe ni vanua era lewena na veitikotiko dou gadreva me ra vakatatabu kina o ira, sa na rawa ni na qai maroroi kina na sasaga dou goleva tiko. Sa donu mataqali. Keitou vakarautaka tiko na gauna oqo ka na vuli. Keitou sa qara vakavoki tiko, meu vakamacala mada kina vakalekaleka mataqali. Ena loma ni yabaki sa oti keimami a qarava kina neimami bose vakayabaki mai na koro vakaturaga mai Bua Lomanikoro. E a matataki mai kina na veivanua kece sara ena noda yasana e 14. Ena isoqosoqo saka oqo, e lewe levu duadua na lewena, sa i koya ko keda na veitikotiko, na veikorokoro vakaviti. Me vaka au a kaya tiko ni 466 na iqoliqoli sa vakamaroroi rawa, na iqoliqoli. E via 300 vakacaca tiko na koro e Viti. Mai na 1741 na koro na noda vanua o Viti, keitou sa kavataka rawa tiko ni rauta tiko ni 300 vakacaca na koro. Ia, ni keimami bose vakayabaki oqo, keimami sa qai lai vakaraitaka kina vei ira ni sa dua na ivakarau keitou sa vakarautaka na isoqosoqo me ra na veisisivitaka na veikorokoro kece sara era sa curu tiko ena cakacaka ni mamaroroi. E tolu tiko na ivakatagedegede. Na imatai ni ivakatagedegede me ra rawata sa i koya na bulikula, sa i koya me ra rawata mada ga me dua na nodra vanua vakatabui. Sa qai kena ikarua ni vakatagedegede na mataniciva, ni ra sa laurai ni ra sa qarava rawa eso na kena cakacaka ni mamaroroi. Sa ra tu na nodra ituvatuva, sa tu na kena qaravi tiko na cakacaka. Sa tu vata na nodra na ituvatuva ni cakacaka se na management plan se na nodra development plan ni kena qaravi na mamaroroi ni yaubula. Ka ikatolu ni vakatagedegede sa i koya na tabua. Keitou raica ni noda iyau bibi sara na tabua. Keitou vakatoka kina na me ulutaga ni veisisivi oqo na tabua. Me sa lai yacovi na vosa oqo na koro parataisi. Sa basika na sautu. Sa rawati na tiko vinaka. Loma ni koro sa basika na veilomani. Sa basika na bula vakayalodina. Era sa rawata vaka na bula vakaiyau na lewe ni koro. E sa tu na ka me baleta na nodra iyau bula. Ena ka baleti ira. Me vaka ena vision ni soqosoqo taumada, sa i koya ni na levu na sasalu marau o nau. Ia, gauna oqo, sa keitou tauri tiko na koya, sa qai vakaikuritaki na lewe ni vanua kaukauwa ka qaqa, era tudei, era sega ni yavalati rawarawa ena draki veisau. Ya na vanua sa rai kina na isoqosoqo na gauna oqo me rawati koya na tolu ni vakatagedegede oqo. Sa gauna sa lai rawata kina e dua na koro, na ikatolu na tabua, sa rawata na koro parataisi se na tiko sautu. Gauna oqo, ko na raica kina ni basika na veilomani, sa tu na tu vinaka na ivakarau ni nodra bula, nodra veivalevale, nodra loma ni koro, veikau, na nodra iqoliqoli. Vanua kece oqo e basika kina na tiko sautu. Vinaka, au lesu tale mada ga na nomuni vakamacalataka tiko na veisisivi. E dua na gauna yalataki ni nomudou qarava tiko, se mai na koro ga qo, ra veisisivitaka mada ga, vatagedegede dua, vatagedegede rua, kei na katolu. Se dou na qai raica taucoko, ena qai tiko na gauna dou na qai ivakatagedegedetaka kina na veisisivi. Sa tekivu sara tiko ga na yabaki qo ka mataqali. Mai na loma ni bose ni yabaki sa oti sa vakaraitaki kina vei ira. Era sa na tekivu na yabaki qo me sa ra na mai biu ki na wasewase e tolu qo. Se koya sa yacova na ivakatagedegede cava ena loma ni soqosoqo. Koya na sasaga e tiko, ka usutu levu tiko ni wasewase e tolu qo, sa i koya na caka vuli. Keitou qarava tiko, keitou vakatoka tiko na vakabula vanua, sa i koya na vanua era vakarautaki kina na lewe ni vanua, se ira na noda veitikotiko vakaturaga, me ra vakarautaki, me ra rawa ni rawata koya na ivakatagedegede e tolu qo. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na dau vata tiko mai na noda gauna oqo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, tale mada. Vinaka, ni vakamacalataka mai. Soqosoqo oqo na NGO, e? Donu. Au raica tiko o yau na tabacakacaka iTaukei ena provincial council kece tiko kina na EIA, o ratou na tabana, o ratou qarava na tabana ni environment, e? Tiko tale ga vei ratou na TLTB. Au na noqu rai tiko o yau, o rau oqo, rau sega ni cakava tiko na nodrau itavi, me rau lako, me rau dau lai vunautaka se awareness vei ira na taukei ni qoliqoli, taukei ni qele, na veivakatorocaketaki e lako ena nodra veiyasana, me rau na raica kina o ira na cava na impact ni vakacaca na gauna oti kina na veivakatorocaketaki. Vinaka vakalevu sara, sa toboki kedatou na gauna, ena dua mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko na noda gauna ni Vakekeli, vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai, vinaka vakalevu na vakatataro tiko mai. Ena vuku tiko ga ni wekadaru e qai qiri tiko ga mai oya ena vuku ni tabana e qarava na yaubula na qele ena tabana ni matanitu. A dau sema tale tiko ga ena vuku ni nomudou isoqosoqo e tiko ena taudaku ni matanitu kei na nomudou veiwekani kei na tabacakacaka dou veiqaravi kina. Vinaka vakalevu mataqali, na isoqosoqo e sema vata kei na, e cakacaka vata tiko vata kei na tabacakacaka iTaukei. Ena kena qaravi na vuli, ena kena vakayacori eso na cakacaka ni mamaroroi. Ka ga ena gauna tale ga oqo ka e chairman sara tiko ga ni soqosoqo na vuvuke ni vunivola tudei ni tabacakacaka iTaukei. E chairman tiko ni soqosoqo levu oqo na FLMMA ena noda vanua. Keitou cakacaka vata tiko kina ena cakacaka ni kena laurai, me vakararamataki vakavinaka kece sara na lewe ni vanua na veika me baleta na nona kila na cava na nona iyaubula. Na vuku ni kena tukunikataki tiko na iyaubula, levu na vakanananu ena rawa ni na basika tiko mai na kena maroroi e salavata tale tu ga na veivakatorocaketaki. Dau tiki tale tu ga ni kena dau veitalanoataki qo mai vei ira na veikoro, na veitikotiko, dou sa taleva ka ra sa lewe tiko ni soqosoqo. Vinaka vakalevu mataqali, taro vinaka dina. E dua sara ga na tiki ni cakacaka ni maroroi iyaubula sa i koya me kakua ni sega ni maroroi ga. Me tiki tale ga ni nodra rawa ka. So na koya ni lai vakayacori na vuli, sa vakayacori na vuli me ra sa vakararamataki ni ra sa kila na cava na bibi ni iyaubula. Era sa qai rawa ni tuvana e dua na ituvatuva matau ni kena vakayagataki na iyaubula. Sega wale ga ni vurevure ni kakana, sa rawa tale ga ni vurevure ni nodra ilavo, sa rawa tale ga ni vurevure ni nodra iyau, ni nodra tiko vinaka, ni nodra tiko vakoro. Vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Vinaka. O ratou qori e rawa ni ratou solia e dua na ilavo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakatataro ena vuku ni sasaga kei na veivakatorocaketaki ni nomudou veiqaravi. Vinaka vakalevu mataqali, vakadodonu sara, na isoqosoqo e sega ni soqosoqo vakavure ilavo, keitou sega ni baqe, keitou sega ni soli ilavo, keitou tabana ni veivakavulici ni kena maroroi na iyaubula. Keitou qai dau kauti ira yani ko ira era dau soli ilavo ena gauna ni caka vuli, me ra dau lai, me ra lai vakasalataki ira na lewe ni veikoro ni ra vinakata e dua na veivakatorocaketaki. Ko ira oqo era qai dau tu vakarau me ra sauma na nodra taro na gagadre ni veivakatorocaketaki. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na vakarorogo mai, vinaka vakalevu na duavata mai na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Au vakavinavinaka vakalevu na dau leqa, baleta na nodratou maroroi tiko na vei sala da veiwekani kina kei ira veika bula i baravi, i veiwai, me vaka tiko mai na roga, au rogoca. Io, me vaka na veivakatorocaketaki dau vata kina, au kaya tiko, vaka vei so na veivunikau levu, ko tu i so na vanua oqo, na veivanua, Viti Levu kei Vanua Levu. Ni o rai tiko so na noda italanoa mai oqo, dau rai ira belo, matailalai, dau lai soso, dau lako sobu i wai. E ka tale sa dau caka mai na belo, me ra vuka toka, muri toka mai na bati ni wai, na, i Laqere me lako cake na wai. I Kalabu. Me ra lai moce kina. Au tiko veitaroga tiko au. Kevaka dau raica vakavinaka sara, ni ke sa ra caka tiko na ivakatorocaketaki, dau duavata kina. E vei na vanua e sa ra na musu, me ra na vakaruru kina, ira na manumanu vuka oqo. Mada veikau levu, sa qai vakakoto ga oqo, koto oqo Kalabu mai Naruwai, Bua. Io, so tale vanua mai Lautoka. Vinaka vakalevu, kila ni sa toro toka na vakatataro ya kei na kauwai. Na, na, na. Na ka kila ni e rairai e buawa tiko beka na noda raica na vanua e tiko kina na lewa. Ni na veisoqosoqo se na veitabana vakamatanitu, era kauta yani na ka era nanuma me lai qaravi. Na vakatulewa ni kena vakayagataki se na kena talaraki se na kena maroroi e tiko sara ga vei ira ga na itaukei ni vanua. Sa koya na tiki bibi tiko ni cakacaka oqo, meda kila mada na cava na noda itavi. Na sega ni rawa ni tu tu ga na matanitu ka laki lako yani ka laki taya e dua na vunikau e sega ni nomu vale. Sega ni rawa, ena lai kerekere. Kevaka e okata na matanitu ni nona, me vaka mada na iqoliqoli. E kila tiko na matanitu ni nona, ka doka tiko na kena nodra tiko na kena itaukei. E dau lai kerea kina na nodra veivakadonui ni soli na laiseni. Kevaka e muria na matanitu ni nona gaunisala, e cakava ga na nona, ia ni tiko na nona veidokai. Koya e vakayacora kina so, na talaraki se na kena maroroi, e dua na ka ena noda vanua, e koto ga vei keda sara ga na itaukei ni yaubula. Na noda maroroya. Keda raica rawa oya, eda na maroroi, maroroi keda. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na duavata mai na noda gauna vakarautaki qo ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, yadra mai. Ni yadra, ni yadra. Veimataqali. Dua na taro yani na lawa. Dua na kabani Korea e tiko. E via vinakata me i bani me ka ni vurevure ni livaliva. Lako ga mai qo, mai tukuna na ka qo. Sega ni caka vaka qo, ratou sa tauri beka mai na vale, o vale ni yasana ratou a koto. E vaka tu na bose vale na bula. Sa gone, kina na veivosaki ni sega ni matata vinaka. Au sa baci caka tiko qo, kevaka me kilai iratou qo na vavure livaliva, a tiko mai na bau mai Nadroga, dua na nodratou tabana. Ni rawa ni na dua kina nomuni tukutuku vua na wekadaru mai. Au kila ni na veitalanoa e dau vakayacori ena loma ni bose ni yasana, kau mai ena koro, ki na tikina, ki na bose ni yasana, ki na matanitu. Ena qai dua kina kena ivakamacala, mataqali, dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu sara, au kidavaki kemuni ena iotioti ni wasewase ni gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli, vei kemuni na wekada na duavata mai na noda gauna oqo. Na gaunisala beka ka mai vakeli kina na ulutaga oqo, sa i koya na sasaga ni noda saga meda maroroya na veika e tu wavoliti keda, na veika bula, o keda mada ga meda na kila na veiqaravi eratou vakayacora tiko qo na FLMMA. Rawa mada ni dua na kena itukutuku ena vuku ni itukutuku daru rogoca toka ya vua na wekadaru mai na loma ni yasana o Ra. Rairai e kau cake tiko beka yani ni ra tiko eso na veitabana era sa kauta yani na nodra veivakatorocaketaki, vakabibi ena taudaku ni noda vanua, ka ra gole mai mera mai vakayacora na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Vinaka vakalevu mataqali, vakavinavinaka vakalevu vei mataqali mai Nalawa na nona taro, kila ni veivakatorocaketaki lelevu e gadreva tiko na noda vanua ena gauna oqo me baleta na kena vakatorocaketaki na ivakarau ni bula, na ivakarau ni rawa ka ena noda matanitu levu, ena noda vanua. Ia, e sega ni na kauta laivi na noda raica na noda dodonu, na noda taukena na noda iyaubula. Au vakaraitaka mada ga mataqali, kevaka e sa dua na vanua e sa vakasuka rawa e 10 na milioni na dola ni biu vaqo matadratou me mai caka e dua na veivakatorocaketaki ni ratou raica na nodratou iyaubula, ka ratou raica vata na nodra kawa era na muri mai, eratou qai vakasuka na 10 na milioni na dola ni biu matadratou. Ko ni sega ni tukuna na vanua. Au vakaraitaka mada ga ni sa ratou vakavulici rawa. E a yaco. E a yaco i Viti. E a yaco i Viti ga ena yabaki sa oti. Ia, ni sa ratou vakasuka rawa na ilavo, ni ratou raica na bibi ni yaubula vata kei ira na nodra kawa era na muri mai. A ratou vakasuka kina na 10 milioni. Na cava sega ni da cakava kina na veivanua eso? Era na kauta mai na ka era vinakata vei keda. Ia o keda ga me koto vei keda na vakatulewa dodonu vinaka. Noda sega ni raici keda ga. Ia sega ni soli me noda na vanua eda tiko kina. Ia soli me noda tale ga ko ira era muri keda tiko mai. Vinaka vakalevu sara. Kena ibalebale na vakanananu e koto ena vuku ni ulutaga da na veimaroroi se na maroroi ni yaubula. A rawa ni da kaya oqo ena noda maroroya tale ga me noda raici ira na noda kawa ena veisiga ni mataka. Vinaka mataqali. Na 100 na pasede se na 100% solution. E kena iulutaga tiko na gift for our future generation. E noda isolisoli vei ira na noda kawa era muri tiko mai. Ko beka ya na takete levu ni soqosoqo, se koya na koro sautu se na koro parataisi. E sega ni noda ko keda oqo, me qai nodra ko ira na muri keda mai. Oti o keda, ena nodra maroroya mai o ira na noda qase, sa da mai donumaka na gauna oqo na veika era maroroya. O keda tale ga meda saga meda maroroya e dua na ka me baleti ira na noda kawa ni mataka, se koya na vakanananu tiko vei keda. Sa donu mataqali, donu. Vinaka vakalevu sara, sa vakarau cava na noda gauna ni Vakekeli. Vakavinavinaka vakalevu na vakatataro yaco tiko mai, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. E, oti ga, e? Vinaka. E, tiko na turaga qori. E dua na vanua e sa vakasuka na 10 milioni ya, e? Ka totoka. Na ka sa na qai vakacaca tiko qo, na matanitu ga na lako ni cakava na qoliqoli, seuraka, kabani. Vinaka vakalevu sara, ena vuku ni kauwai tiko mai ena gauna vakarautaki. Na tu na vakanananu vei ira eso era gadreva mera na taurivaka na nomudou porokaramu, na FLMMA, na gaunisala cava e rawa ni ra muria? Kila ni dou sa vakaraitaka ni dou sa dau muria tale tiko ga na veivuli eso, na gauna cava e dau vakayacori kina na vuli, ka mera na kila tiko o ira era gagadre mera maroroya na ka me baleta na 100 na pasede dou raica tiko me baleta vei ira na noda kawa na veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu mataqali. Kila ni keitou cakacaka vata tiko kei na tabacakacaka iTaukei, ka neitou gaunisala tiko ni veitaratara ki na veikorokoro vakaviti, sa i koya ga na valenivolavola ni yasana, na veivalenivolavola ni yasana, ka ra sa dabe tale tiko ga kina ko ira na dau ni veiqaravi ni maroroi yaubula, se o ira na conservation officers. O ira ga oqo ka era neitou gaunisala tiko ni veitaratara ki na noda veitikotiko vakaturaga. Kei na veikoro era gadreva me lako yani kina na caka vuli, era volavola ga mai vakadodonu ki na isoqosoqo ka address-taki ki vei na valenivolavola ni yasana vei Roko Tui se vei conservation officer. O ira oqo era na qai vakadewataka mai na itukutuku ki na loma ni soqosoqo ni sa gadrevi na vuli ena dua na koro. Vakacaca mada ena gauna oqo, loma ni yabaki oqo sa vakarau tiko oqo ena macawa sara ga oqo, e rua se rua tiko na ilakolako. E dua e lako cake tiko ki na tikina o Matailobau me baleta na yasana vakaturaga o Naitasiri. E lai caka kina na vuli e tou biubiu ena yakavi nikua. Ka na dua ena gole sobu ki na yatu Yasawa, ke tekivu ena yanuyanu o Vio. Oqo e sa lavamuria tiko na lakolako vakamatanitu ni veivakalivalivataki ena kaukauwa ni rarama ni matanisiga. Ka caqaravi rawa e liu na kena vuli, keitou na gole tiko na yakavi ni siga ni mataka. Sa salavata kece tiko kei na caka vuli oqo. So na cakacaka ni maroroi yaubula keitou qarava tiko e sega wale ga ni maroroi na yaubula, e laurai sara ga na ka raraba baleti keda kei na noda bula, na noda tiko vinaka, na noda tiko sautu, sa i koya na ivurevure ni rarama, na ivurevure ni kaukauwa, na ivurevure ni noda rawa ilavo. Kece oqo ka e okati me yaubula ka qaravi kina e dua tabusaka yani na tamata e buli ka bula ena dua na dela ni vanua. Vinaka vakalevu sara. Kevaka ena gadrevi mera na dau qiri yani ki na nomudou tabana, kevaka e tiko na talevoni e rawa ni ra na sasaga yani ena vuku ni veitalanoa kei kemudou, me baleta na nomudou ituvatuva kei na veika dou qarava, na naba ni talevoni e rawa ni ra na veitaratara yani kei kemudou. Vinaka vakalevu mataqali. Na naba ni talevoni vua ga na coordinator ni soqosoqo, na 9758853. 9758853. Na nona naba ni talevoni na coordinator o Magi Tabunakawai. Se na address ni volavola ki na 41 Muktaben Road, Vatuwaqa. Ya na address e tiko kina na vale ni volavola ni soqosoqo ena gauna oqo. Vei kemuni ko ni rawa ni basika ki na mona livaliva, ena gauna oqo sa vakayagataki vakalevu, sa tiko na website ni soqosoqo. Sa koya ga na www. FLMMA network, dua ga na vosa, .org. FLMMA network, NETWORK .org. Ya ga na website ni soqosoqo, ke ko ni na lako kina, ko ni na qai raica ka taucoko me baleta na isoqosoqo ko ni via kila, e koto na loma ni website qo. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni ciqomi toka ni noda gauna oqo ni Vakekeli. Na naba ni talevoni oya, au sa kerekere vei kemuni ni lekaleka toka ga na noda gauna ni veitalanoa ena gauna ni Vakekeli. Vakarau cava tiko oqo, sa nuitaki ni sa na ciqomi tiko na naba ni talevoni, veivakadeitaki tiko yani ena vuku ni sasaga ni kena maroroi na iyaubula, na veika e tu wavoliti keda, ka dau kilai kina na noda itikotiko, na noda vanua, me vaka na itukutuku na noda raica tiko ga na veika me baleti ira na noda kawa ena veisiga ni mataka. Sa na mai cava na noda gauna ni Vakekeli, vakavinavinakataki vakalevu na nomuni duavata tiko mai na wekada ena gauna ni Vakekeli ena macawa oqo, me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai. Vakavinavinaka tale tiko vei Tevita Seru mai na isoqosoqo na FLMMA ni mai noda vulagi ena macawa oqo. Ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.